Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Ricky at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda kaayan ayat ko. Addaan iti natalgada trabaho akas kanyak. May sa atawan nga agayan ayat kami. Ngam adda sapsapulag ken kuana. Adjak masarakan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ricky dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Sabali man ang databag mo. Terno pa iti sapatos kan jacket mo. Siyempre, amumat ka niya. Pakaragsakak ti gumatang iti ba? Nginginaan pa'y dagita. Iso nga ro damang manggad, ha? Tapno magatang ko ti kayat ko agatan. Wen, angam naskan mat nga kornong ka. Ay nariki, natalgad ti trabaho. Iso asa anak amaawanan iti kwarta. Naskan nga gurnong ta para iti masakbayan ta. Tanya ti kayat masawan? Diyan ko nagastos. No bado, bag, kas kada sapatos. Ado mo tantikas tang arwatan. Iso ati ko na kuma, gurnong kay jibang ko. Asaan la aday tagas gastos ter aramidan. Onya, manganta ka di, wano sermonan na. Tano sermonan naklat na, mangan kan asiksika. Ne, di ka tumakder ah. Sige, mangantan. Sayang dahito inorder ta. Kanang asiksika, ditakan, kat break kan. Silin! Anyam tanti ugali ti kaya na yat ko. Di na kaya ti paisuro. Hello, insan na to. Nakaawag ka man katrabiin. Kailiw kang aminan kasinsin. Agpasyar ka mata dito lugar tayo. May sa tawanan na di ka pimasyar dito. Ha? Ay, wala niya. Kasangay ko into no may alawas kasinsin. May kamat sumarong kara. Agpartiyak iti kalding. Alamat na. Kasangay mo? Wen. Italamanan nga agselebrarak. Isong agbakasyon ka kumamad kasinsin. Oray sa anak ko nga birthday no awang ka. Anya? Sige. Patgan ka man langin. Tapnosan nga, saksakit tinaka mo. Agyaman ang kasinsin. Ayos. Sige nga Rod. Pasensya ka no nasingak ti panaturog mo. Bye. Bye, insan! Patgak man ti awis ti kasinsin ka. Tapnosan nga, sakit tinakam na. Anya ti ibagan. Tayo na yabanak dito dagos mo silin. Mapantay dyan na onyon inton bigat. Aglive ta iti trabaho na. Ha? Agkasar namin ti kasinsin ko. Kitnas ka na mapana. Mano ko mga aldaw ti kada tayo jay. Upat nga daw tayo jay. Talo lang aldaw ti live ko. Ang ija Cervantes ti papanak. Nagkariak iti kasinsin ko. Nga da akto inton kasangay na. Anya? Isojak makasurot kan ka. Asino ka di tinapatpatag? Siya, wano ti kasinsin mo. Saan ko maakas na silin? Sige. No napatpatagkan ka ti kasangay ti kasinsin mo. Sige. Manipod ita. Agbreak tan. Waswasen tan ti ayan ayat ta. Tangay saan mat gayam asyak importante iti biyag mo. Saan ko mamatakas na? Nangag mo ka di timbagak Ricky. Agbreak talaangan. Iso arumorkan dito'y dagos ko. Agbreak tan. Sige, nakastati ko na. Nasaysaya at pa'y. Agbreak ta nga rudan. Ay, hindi pa mabisina. Sana kami na nagarmusar. Ay, sige. Agkapita nga rod. Ibusan ta ti in order ta merienda. Siya akong tiyagbayad. Talaga? Oy, thank you. No, agbakasyon ka. Awan to ti mangilibre kanyak. Siga, matrino. So magmamano lang aldaw ti kaawan ko. Wow, sana all agbakasyon. Ay, kahit agbakasyon ka, ano kayat mo?
Ay, pampanunutag ba nga Rod? Ang saan ba nga ita? Agbakasyon na, talaga akayat ko ti agaliwaksay, Rino. Wala eh. Nang runakit ko naman nag-break kayo ni tikayan ayat mo Siyempre, nasakitirik na miti pa nag-break yo. Iso ka sa pulam ti bakasyon. Uwin nga, Rod. Agure ka Ricky. Damagak man laeng. Apa nag-break kayo iti kaya ayat mo Ni Silina na pintas? Mukhang mayaman at sosyal? No, adda di na kayat kanyak. Nagado ti bagbagana. Wano, nagitijak tinong pala kayat na. Bak nang kadia talaga ti kaya ayat mo Saan? Tilang bagi na ti pampangruna na. Gatangan na ti kayat na. Pura di nan matulungan lagi tinaganak na. Ngay sumiti ng papaadal kan ko na. Oy, kastagayam. Angam siya. Dagiti naganak ko ti pangpangruna katulungan. Nang runa, tawan magpamilya. Nasayat day tarino. Kaya timako na, Ricky. Nasayat mo yata nag-break kayo ni tikayan ayat mo. Ngamin, saan na may bagay kan ka? Di kagdana kasinsid. Ada kami dito yung munisipyo ti Mangkayan. Madamdama pa'y. Makadano na kung dita Cervantes. Ayos, kung naglagit din no di ka makaumay. Ala kasinsin, kastabay nga rod. Ingat, urahin na ka. At kami nga, guruuray kan ka. Bye-bye! Bye! Una yun ti kasinsin ko. Apurado ang makasangputak. Ay sus, agsaruhan mo ito kaabay ko apalasang. Apo driver! Isardeng mo man pa itiban? Agbakbak korto'y balasang nga kaabay ko. Oh, adto iti danom. Uminom ka. Andiyak kayat manong. Nagat bakwar ka na ding. Ay, mabihit lang tayo kan ka itigam. Antay, aggam ka. Agngal-ngal ka itibabal gam. Tapno may kati ulaw mo. Agyaman nak manong. O niya, ito yon. Intayo ka nun. Umikan. Sige, manong. Intayon. Sige ading. Isadag mo iti abaga. Okay lang. Saan? May kakit din. Agsadag ka iti abagak. Agyaman nak. Anong sambihitan ha? Madamdama pa eh. Makadanon tayo ito ni Cervantes. Insan! Arakupan ka man! Ay, unay ka insan! Marakop ka pa eh. Ay na, kailiw ka nga ron insan. Ay na, timaar ka. Sa bali lang agpaiso ti mga opisina. Ta sana may ninitan. Agam siya agar din ti trabaho kay na. Nagngisit ako insan. Sana bale, tanataer ka insan. Lolo! Lola! Addan ni kasinsin Ricky! Ay, adda ka, Enrique! Si Magpat ka! Wen Lolo! Addan tinatara kasinsin ko! Doon isa ka naman insan. Lupay ti sa nga ilim. Ay, kasinsin. Ay, un ka. Mabit lang. Dahil ko kan ka ti sagot ko. Ito eh. Wow! Rilo! Hey, barakan ka tayo tari lang. Oy, hangin na tayo ta. Amo ka. Agyaman na kinsan. Happy birthday, insan na to. Thank you, kasinsin. Ay na, agyaman ka ti regalom. Thank you, Unay. Ay, pakaragsakan may nagbakasyon ka dito Cervantes. Ricky, apaw. Wen lolo. Naimbaglaang tawart din ni kasinsin mo, anata. Iso nagbakasyon ka. Tano saan? Ay, talaga di mo pa yan malagip ti sumarungkar di tao. Wen nga rod, lola. Ket, kumusta nga'y dananang kantatang mo? Makumikom dalat tayo ti pwesto da ijibagyaw. Naglaklako da itinatang. Paya di mo idakaduan nagbakasyon. Addan to kanula tagundaway ngagbakasyon da, lola. Ala, ti importante. Nasayaat ti kasasaad da. Wen lolo, nasalon at damay. At dayam amukin ka balasang kasinsin.
Sapay ko mata, madanon tayo di balay da. Apay adi mo inyam amo kanyang edi birthday. Sana nakaumay. Tanasakit ka no ti ulo na. Naulaw ka no nga miniti pa nagbiyahe na. Apay, ar-armam ka di dayta balasang akayat mo yam amo kanyak. Armag ko mga rod. Hanggang sigurado mabastadak. Isu si kaman langan ti yarim ko kankwana. Anya? Asidagkan di tabalay da. Andrea, iso ni Ricky akasinsin ko. Gagap-gapo na di bagyaw. Nagbakasyon lang dito oy. Agure ka. Sika ni... Uwan, siyak. Ha? Diyak laing pagarup nga kasinsin kayo gayam kanina to. Agam mo kayo? Uwalinsan. Iso tayo nasaukan ka akaabay ko itibahan. Nagbakbakwar gaputan na ulaw. Ha? Aya. No kasta. Saan nga rudin nanaskan nga mamu kayo iti tunggal may isa? Andrea, kumusta kan? Nasaya at mat. O sige ha, mabiit laang tamang isagana ak iti pagsasangwan tayo. Bayat ti pa nagsasarita tayo. Sukunan kan tulangan into nagawid kakasinsin. Ni, apay ngay? Narigat mo ano makasingaak iti panagsarita yo kini Andrea. Ay, sige. Agyaman nak, tayong tulad na. Sige, teksan nak no agawid kan. Sana ka diya makasingakan ka, Andrea? Saan? Kan nakaturog matan dagiti aywan ko nga ubing? Si kagayam ti mga aywan ka dagiti kakana ka. Uwan, Ricky. Ada iti abroad ti inada. Nag-abroad iti pimusay ti asawa na. Katsyak mo tin akabsat na tinangitalkan na kadagiti anak na. Ta saan nakabaulan ni nanang aywanan ida. Kasta gayam. Oray kayat ko mati agaplay iti trabaho. Ta nakaturpusak mo iti panagadal ko. Nga maasya na kadagiti kakaanakak. Jak ida mabali na baybayan. Kat dinak matbaybayan ti kabsat ko. Ta adamot ititid na akwartak iti binulan. Kat day tamot din ati itintinag ko iti SSS ko kanda dumapay. Day tatikas ka na. Wan gayam, kumusta ti trabahom iji bakyo? Nasaya at mat. Angam, kaya't ko anayunan ti aldaw panagbakasyon ko dito eh. Apay? Gapota, kaya't ka makasarsarita iti inaldaw. Ha? Day tatipod na, Andrea. Nakayawan ak iti kinapintas mo. Tolo. Agpakada kon. Agsubli ako ni Bagyo. Umayak tumanan. Ay, katuwan na apok. Agsublikan tumanan. Ala, apok. Agan-anad ka iti biyahe, Lola. Sapay ko ta iti sumaruno apa nagbakasyon mo to. Katkadwa munda na ng kantatang mau. Ay na, kailiw kumutan ti amam. Nabayag ajak nakit kita dayjay nga anak ko. Kaanon to, asarong karan na kami ti amam. Intun na tayo kamay. Ibagam na tayo ti amam, apok. Uwan, Lolo. Ibagak. Ala, di ubay-bayan ti salan natyo. Tapno agbyag kayo pa, itinapahot. Kunyak na di ka pa'y nagsubli. Apay, ayat ibagam tayo may kaditi pagpapayak ng opisina. Gaputa kay iliw ka ang makita. Anya? Iti anya gapo? Gaputa ay ayatan kalat na. Nag-break tan. Ngamjak gayong ka ba ilan, Ricky? Ay ayatan ka. O sige, rumortan. Saan aditi opisina yun ti pagsaritaan ta? Update na. Ladingitak. Nag-break tan. Isong awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Ingkan, tapno di ka makasinga iti trabaho. Ladingitak. Jakon kaya ti makisinubyan kan ka. Ricky! Uwen. Sinurpresa nag. Apay? Kaano kasi mangpat? Idirabi, nagmotora kay May. Ha? Nagmotor ka? Kauray nagaddayo? Sana bale. Tinaskan. Makita kan makasarita ka manan.
Ricky. Kailiw ka na, Andrea. Ricky. Ay, ayatan ka, Andrea. Ay, ayatan ka man, Ricky. No ikumparak ti ayan-ayat mi kini Celine, iti ayan-ayat mi kini Andrea, adayo anaragragsakak, iti ayan-ayat mi kini Andrea, Mr. Lonely. Nasingpet kan manakam ni Andrea. Dayta ti kang runaan ang nakainlabak kan kuana. To'y pagayam mo, Ricky. Ricky, pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Agpada kayo kini Andrea, anasaya at ti ugali na. Iso anaragsak, kan agkatunusan kayo. Ala, ituloy yo tinasaya at na ugali yo, tapno agtultuloy met tiragsak yo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Ricky at taga Baguio City. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Sound effects, June Rebutaso. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin.